Bible o chwng porio, Jisuno swprak rwi bono kruso kanta buna bagwi yapharwi rwkha hwnwi. Jisu swprakjakmani. Judairokni swprakjakmung tongmani tei Romsongni bo swprakjakmung tongmani. Phiya o kwnwini swprakjakmani belai khe phero. Abo pherlaimani khe Judairok swprakjakmani, a swprakjaknaino twi kisa uansukma, kisa khairokma tongo. Phiya Romsong swprakmani, a swprakjaknaino twi mungsa uansukma kwrwi, khairokma kwrwi, kha nangma kwrwi. Judaisong swprakjakmani khe raida bisingtwino chaya kotor khlainairokno sasti rwna bagwi borok swprakjago. Tei abono twi kerongo swijakbo tongo. Waini Saphima bijabo chwng omo hai khe porio, bono phung brisi jora twi swprak rwi mano, aboni bara ya. Aboni bara lai swprak rwkhe nini takhukno buini bwskango lachi rwma khlaio hwnwi. Phiya Romsongni swprakjakma abo hai mungsa sima kwrwi, ba sipairok je muchungtwi borok khlai mano. Tei Romsongni a swprakjaknai manwibo belai kubuk, kwpla kwpla. Chaima budukni buchugo sor khongoi khongoi khe rwjak. Bujak phuru abo bwsakni bahanno swkagwi tubuo. Pilat tamoni bagwi Jisuno swprakha? Romsongni raida twi bwtharjakna dagijak bororok bwtharjakna swkang ma swprakjaknai. Phiya Jisu bwtharjakna dagijakna swkangno swprakjakha. Tangwi Pilat uansukna, ang o borokno kisa swpragwi kiphilwi rohornai hwnwi. Luke chapter 23 verse 16 no chwng porio, o borok bwtharjakna nangnai abo twi samung mungsa phano tangya. Hakhe ang bono kisaswk swpragwi yakarwi rohorano hwnwi. Tei Pilat uansukmani khe o borok swprakjak nukhe bono tubunairok bono twi kha nangwi kiphilwi tangnai hwnwi. John chapter 19 verse 5 o chwng porio, hakhe Jisu motok tubjak khe ri kosual kanjak khe phataro ongkhorwi tangkha. Pilat borokno hai hwnwi sakha, "Iko nahardi a borokno." Tangwi Jisu aswk swprakjakha? Diyari Jisaya salangmani kok sana tangwi abo nang phaikha. Jisayani bijabo chapter 53:5 o chwng porio, "Chini sumsokni bagwi bo sago kwsa charwjakha. Chini chayani bagwi se bo bukhupjakha. Bini sago swprakjakmani bagwi chwng hamrwjakha. Bo bwsago bujakmani bagwi chini sak hamyarok hamkha." Pitor swihormani bini koktuno bo omo hai khe swijak tongo, "Bini kwsarok bai chwng hamrwjakha." Swprakjakna bagwi Jisu a thongo bolop rwi khajak phuru, Jisu chini bebak beram, sakchaya, hamya, jwngjal, kostodorok bebakno bo rujuwi twlangkha. Aboni bagwi tini chwng hamsa rwjaknani bagwi Kaitorni thani suri sani mano, tamoni hinba Jisuni bwsakni kwsarok bai chwng hamrwjakha.